Kidamtang aruni pai troxia ni Bithilangso ME School pathu aklam along football tournament angdung kiti mesen pen ke pachun pon bangso long alhi sarpo man pen Bithilangso Autonomous Council EM retesing hi kachitong du Kidamtang cheklo jonni jon thoma prang Bithilangso youth hin pen che patir piponsi prize money football tournament chengpon lo laso phi kidamtang aruni pai troxia ni Bithilangso ME School pathu aklam along kijut simate final match along Ovechingri FC lapen Jormonteron FC hin pensi prize money football tournament kijut simati final match along kepathu pon kepathu una hut hin aterana tum tami kepathu ke thek serajo apor jut eta phi anta ke hai kerem patini pon long ledet lo laso phi ke hai kerem ke patini vek je phan pura tie breaker tour ponsi Ovechingri FC hin pensi labangso angdung kiti football match che pa hai pon lo Jormonteron FC sia phangsi alangli tum phanta pini mesen pen pini dak ke pathu baklang patini hin pen alangli tum phanta choroi dasili tum karbeng no angkang sitamelo ilitum denarong ahabar sitamelo football ke pathu ke non het pendagali aprang na se thangol lase non owi kimi etu am se pache thang thui pulute elitu dak Jormon FC buno non owi kimi etu aklam pharatun phan jongsi ilitum dak mukhial pen danglok arlenge sarpan danglok jongsi marto phan jongsi tum coaching pi pondok pulute ke mesena sonsi ang thek longji jongsi Jormon FC tu jongsi aning da coaching ki BGF han samara kleman phara phan a football ke nam ji la pen jersey ke nam ji nili hin pen nangli tum phan pidom ko bosi lamchang na chipile bangso hut local MSC mate EM retesing hi in charge tourism water resources department hin pensi aluhi sarpoman pen kachitong dun anparta tourism board chairman Thorom Singh Kro pen ke danglok pen nangan Bithilangso ke thekiding atum chetong dun si labangso Bithilangso ME School pathu aklam along football angdung kiti ingsam jin pensi pachun ponlo news report Bikram Teron Karbing Longlai